COVID-19 Special Edition, Medical Frontiers. As COVID-19 continues to have a profound impact around the world, one of the biggest issues facing the medical system is preventing the staff from getting infected themselves. And to prevent this, a hospital in Japan has come up with innovative solutions using the latest technology. And today we're going to have a look at the efforts of the hospital, which has been a pioneer in the nation's treatment of COVID-19. An incident in February drew global attention. A novel coronavirus outbreak occurred on a cruise ship with over 3,700 travelers and crew on board. About 700 people were infected and 13 died. This was one of the first hospitals to accept people from the ship. Its staff rushed to attend to a growing number of seriously ill patients. Little was known about the disease, and there was no established treatment. Concerns mounted that medical staff in the intensive care unit would get infected as well. The hospital divided the ICU into 3 separate areas to isolate COVID-19 patients. The area with the patients and the corridor leading to them was marked the red zone. It was blocked off with newly set up walls to keep the virus from escaping. Medical staff would wear protective gear before entering. The yellow zone was for putting on protective gear and collecting medical equipment. The green zone had a low risk of infection. It contained a nurse's station and served as an operational base. But all 15 beds in the ward were in the red zone. Even if they became available, the hospital couldn't assign them to non-COVID-19 patients. Dr. Kenichiro Morisawa decided to change the layout of the ward. 一番最初ですね、ここに壁を作って、ここから先奥全部陰圧室ですけれども、今は患者さんの状態に合わせて少しずつ変えています。Morisawa reduced the red zone to 1 room and expanded the green zone where non-COVID-19 patients could be treated. He made it possible to turn each room into a red zone in case the number of severely ill coronavirus patients grew. This was done by setting up a plastic curtain for each bed so that patients could be isolated individually. To prevent the virus from escaping, Morisawa had ducts installed to lower the air pressure inside the rooms. A single room could be turned into a red zone with a swipe of a curtain. This patient は陰性が確認をされて、今はこのように緑エリアという扱いにします。でもちろん次の患者さん、陽性の患者さんが入ってくれば、これが赤に変わる。The new layout allows easy adjustments. For instance, suspected coronavirus patients awaiting test results can be put in a separate room from those who have tested positive. Morisawa sensei, 今日よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ありがとうございます。And Dr. Morisawa, I understand that you actually changed the whole layout of the IC unit in July. What was the purpose of the change? 陽性患者さんと疑似症の患者さんは同じところに
入れるわけにはいかないので、そうするとその一つの巨大な陰圧室、陽性の患者さん専用のスペースというのは陽性患者さんを見ていく上においては非常に有効なんですけれども、それだけになってしまうんですね。この階層の最大の目的というのはそのコロナ診療とそれから地域医療ですね、その両立を図りながら、かつその空床、つまり誰もいないベッドを作らないということですね。Morisawa has also been working to protect medical workers from infection. In February, he introduced ways to reduce direct contact between ICU staff and patients. Seriously ill COVID-19 patients must be monitored by multiple medical workers around the clock. This raises the risk of infection among the staff. Morisawa's solution was to introduce a system that allows remote monitoring of patients. カメラを使ったモニタリングということですけれども、患者さんのベッドサイドにつけてあるカメラと、それから人工呼吸器であったりとか、それから低配圧ですね。レイアウトは自由にできます。The monitoring equipment consists of commonly available items, webcams designed for use in homes and offices, and cell phone holders. なかなか映らなくてですね、上半分だけだけ下半分とかですね、いろいろ試行錯誤したんですけども、だんだんこんな風にだいたい角度とかもピシッと決められるようになりました。There are two cameras per patient. One shows the patient, and the other shows the display screen of the medical equipment. It's most important to keep an eye on the ventilator's displays. And Dr. Morisawa, I understand that you're using also cameras to monitor the patients, but why did you put the cameras on the ventilators as well? 我々その集中治療医は人工呼吸器の画面、特にその波形ですね、波の形を重要視します。で、そこには患者さんが呼吸をするたびにどれだけその空気の通り道、気道の圧力が上がるのか、はたまたその人工呼吸器がサポート、アシストしてくれている呼吸の合間のどこに患者さんのご自分の呼吸が入っていくのか、それがうまく同調しているのか、いろいろな情報があります。Waveforms are key to making sure the ventilator is doing its job. If the ventilator provides oxygen when the patient inhales, the wave goes up. With exhalation, it goes down. If the machine is functioning properly, a regular waveform is created. This is an example of an abnormality. The waveform is very irregular. One thing to look out for is two consecutive rises. This signals that the ventilator is out of sync with the patient's breathing and is pumping air twice in a row. Even something as minor as this can be deadly for COVID-19 patients. It could cause severe complications, including tears in the respiratory tract. はっきりとした特効薬がない以上、患者さんのお体がウイルスに打ち勝つ時間を稼げれば勝ちなんですけれども、その長い時間の間にたくさんの合併症が起こってしまう。ですからその呼吸不全に対する対処をしながら合併症をどれだけ減らせるか、そして起きた場合にすぐに対応できるかということが肝要になります。Under this remote monitoring system,
Severely ill patients who used a ventilator that passed away as of the middle of September was reduced to 8 out of 43. I think there were reports coming out of, for example, out of New York that 88% of patients put on ventilators then passed away. But from what I understand, Dr. Morisawa, in your hospital, it's only 20%. I think it's 20% of patients put on ventilators. そうですね。これも一概には言えないと思います。人工呼吸器を必要とする患者さんという層自体が非常に重症な方ですから、そこから残念な転機をたどる方が多いのは、これはある程度はやむを得ないと思います。あえてこの、カメラなどのその IT を使った方法がこの死亡率を下げられたかどうかという話をするならばですね、一つはこの合併症の発見とそれから予防ということに結びつけられたからだというふうに思ってます。コロナの前でしたらね、そのベッドサイドに患者さんの横に足しげく通って、そしてモニターをチェックして患者さんのお体の様子を見て、それでおかしいなと思えばすぐに動く、それができたわけですけれども、今回はそれが難しくなってしまった。ですけれどもこれだけの重症の患者さんに対してこの数字で抑えられたというのは、一つのうちのスタッフの努力の賜物だというふうに思います。A challenge surfaced after the team started remote monitoring. The staff in the red zone and those outside it needed to be able to communicate smoothly. Morisawa solved that by introducing two-way earphones. They are commonly available and used by skiers and hikers. With the help of non-medical equipment, the staff are able to talk to each other when necessary, even if they're in different zones. By introducing ways to care for patients remotely, the team's staff have managed to avoid getting infected with the new coronavirus. 人間同士のコミュニケーションって、医療に限らないんですけれども、すごくいろんな感覚を総動員して、成り立っていて、その一つでも欠けるとすごくそのストレスになってしまうんですね。例えば文字でですね、患者さんの状態が送られてきたとしても、その文字の表面からはその発信した人間の思いってわからないじゃないですか。今とっても困ってるなのか、今とっても恐怖を感じてるなのか、すぐ助けてほしいのか、それわからない。だけど音声があれば声でわかります。特にその内容について、例えば雑談をしちゃいけないなんていうことは僕は言ってないんです。そういったなんですかね、遊びの部分といいますかがないと職場は成り立たないですし、それこそが長期にわたってこのコロナとやり合っていく、戦っていく組織チームを作るためのポイントになるんじゃないかと思います。Are you worried now, Dr. Morris, about the third wave coming or the fourth wave coming? Are you worried about, the future of the hospital being able to cope with potentially more patients? コロナとの戦い、もしくは共存への道というのは長期戦になります。で、そうするとコロナだけを見て他から目を背けるわけにはいきません。具体的には一定程度のクラスターは許容せざるを得ない。その代わりそのクラスターから大きな犠牲を出さないように初期消火をしっかりする、そんなシステムです。一定程度起こってしまう望まない結果ですね、これをどれだけ犠牲を最小限にできるかということが重要になります。これを病棟だけではなくて、病院群、それから地域医療
ですね、全体で取り組んでいかなければならないと思います。So thank you so much for your time. ありがとうございます。今日は。There's another concern that needs to be addressed. Some of the emergency patients brought in due to various disease or accidents may have COVID-19. PCR tests take time. Medical staff can't allow infections to spread in the hospital while waiting for test results. It's critical to identify any emergency patients who might have COVID-19. Radiologist Junichi Matsumoto is in charge of that task. To avoid infection while staying close to the emergency room, Matsumoto works out of a car parked in front of the critical care center. In April, he installed equipment so that he could analyze images in the car. The hospital performs CT scans on the lungs of emergency patients who meet certain conditions to screen them for the risk of COVID-19. One night, the hospital was preparing for an emergency patient suspected of COVID-19. Matsumoto headed to the CT scan room to screen for it promptly. The patient had a fever and was in an altered state of consciousness. Matsumoto looked at the white shadows in the lungs, focusing on their opacity and location. Like 例えば初期だったら起きてもいいような肺の端っこに小さな影が少しここにあって、で反対側の肺にもこういったところに少し白い影があって。The patient had white shadows in each of his lungs. This is a typical image of a COVID-19 pneumonia patient's lungs. There are characteristics common to such patients. Light white shadows indicate inflammation. They look like frosted glass and appear in the corners of both lungs. The shadows in this patient's lungs appeared to show this type of inflammation. Matsumoto made a diagnosis. この人の場合には心臓が普通の人と逆向きにある内臓逆位という状況なので、心臓が右にあってその心臓のある側に影があるんですけど、これは多分心臓が肺を押してそれでちょっとぐしゃっと潰れているところが色がついているだけなので、今回の発熱は COVID ではないと。The heart is circled in red. Matsumoto studied the patient's physical characteristics and past CT scan images and concluded that the shadows had to do with his heart. Matsumoto uses a display board to notify the team about his diagnosis. A means an alternative diagnosis, B is a border case, and C means COVID-19 pneumonia is highly suspected. Just 1 minute after the CT scan, Matsumoto notified the team that the patient was in category A, meaning he was free of COVID-19 pneumonia. Dr. Matsumoto, thank you so much for your precious time today. 今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。
What are some of the advantages of using the diagnostic imaging, particularly for emergency patients? 一つは、発熱と例えば意識障害がある患者さんがいらっしゃって肺に影がないか見たいっていうパターンと、熱もあってお腹が痛い患者さんが来た場合に手術をしてその後入院してっていうと、もしこの患者さんが COVID だった場合には、無防備に病院の中を動いてしまうことになるので、なるべく短い時間の間に影のあるなしを判定したい、30分早く治療を開始したいっていう目的よりもむしろ、30分早くこの人がすごく COVID である可能性が高いっていうことを捉えることで、もうそれ用の病棟に入れられるのか、疑いの病棟に入れるのか、そうじゃない病棟に入れるのかっていうのが早い段階30分早く分かるだけで全然違うんですね。でそうすると診療チームが最小の人数で診療に当たったりとか、通常の流れにのっとって時間をかけてやったりという判断というのをまず救急の中で CT という使ってる。CT scans can only assess the possibility of COVID-19 pneumonia. There's also another issue with them. CT っていうのはやっぱり被曝があって、アメリカ放射線学会にしてもそうですし、日本放射線学会にしてもそうですけれども、 CT っていうのはスクリーニング目的に使うべきではない検査ですよっていうふうになってるので、現場を見ると CT を多用したくなることっていうのは理解してもらえるんじゃないかなっていうところが、ちょっと理想と現実というのは違うっていうのはありますね。Matsumoto is working on a new project to support doctors who perform diagnostic imaging. It's an image analysis system that uses artificial intelligence to identify COVID-19 pneumonia. Matsumoto teamed up with a Japanese company to test software which Chinese IT firm Alibaba made using images from 3,000 patients. To use the system, a CT scan image is first fed into it. The left image is the patient's CT scan image. The right image is the result of the AI's analysis. It shows white shadows. The AI highlights the locations of the shadows that are characteristic of COVID-19 pneumonia. This is the real image, and this AI の絵を出しますと、影があったところでこうやってピカッと、もう少し先に進めると、向かって右側の肺の端っこと、向かって左側の肺の背中側に影があってのはちゃんとくっきり拾っていて、僕はなんかもう見落としちゃいそうな影もちゃんと拾えるんです。The AI can find minute shadows. 一つは、異常のピックアップの精度が高いっていうのが一つと、ピックアップした異常をじゃあ何ですかっていう診断の部分の精度が、我々と比較しても、ある程度同じぐらいになるというのがいいところで、僕らこれ画像を読んで判断しようと思うと、実際には絵を見て、実際どうでしたって会話をして、で、もし過去の画像があれば過去の画像も比較した上で、これはじゃあ COVID ですっていうのに15分とかやっぱかかってしまうこともあるんですが、 AI はそれをインスタントにもう返してくれるので、とりあえず答えを出してくれるっていう意味では、我々のかなわないレベルの仕事をしてくれる。This system will be introduced in 121 hospitals across Japan for 4 months, free of charge. Medical professionals will be looking to see if it works well even at institutions with few radiologists. But Matsumoto says AI is only capable of offering support in making a diagnosis. つまり
僕らは AI がどうして診断したのかがわからないんですね。つまり、3000で学んだ結果ですっていうのは知ってるんですけども、ではそこにどういうロジックがあるのかっていうのがわからないので、いやでもこうなんだけどっていうディスカッションが AI とはできない、AI だけを信じて診療を進めてしまうと落とし穴はある。The image on the left shows a patient's lungs on the third day after symptoms began to appear. The one on the right was taken on the 9th day. The shadows differ in opacity, but they look like frosted glass in both images. The image from day 3 has characteristics typical of COVID-19 pneumonia, but the patient's condition had worsened rapidly by day 9. In cases like this, Matsumoto says it's necessary to consider causes other than COVID-19 as well. The AI ignores the amount of time that has passed since patients started having symptoms. 実際にこの患者さんのこの絵は症状発現から何日目の画像かっていうところが意外と大切で、現状はやはり画像診断を理解した人間と AI とがコラボレートする、あるいは臨床的な観点でのものをちゃんと見れる、この3者が一緒になって診療を進めるっていうのはいいと思うんですけど。Dr. Matsumoto, going forward, what do you hope to achieve in terms of, I guess, for COVID-19 as a diagnostic tool, or I guess to improve on what you have now? COVID-19 っていう課題を突きつけられることで遠隔医療というものを推進し、そして AI であるとかっていうテクノロジーを活用し、そのためには病院内が各持っている個人情報、患者さんのものと思われているデータを広くシェアしてそういったものに活用することでぐっと医療のレベルを上げる、診断のレベルを上げる、治療のレベルも上がるっていうことにつながるんじゃないかと思いますけどね。I think especially timing is critical to get early treatment to prevent a lot of the long-term complications. And I think initially some of the patients were being turned away at the beginning who were having symptoms and said, come back after 3 days, 4 days. And I would imagine that's often a little bit too late. So, Dr. Matsumoto, thank you so much for your time today. It's The field of healthcare has entered a new era. Medical professionals aim to improve their diagnostic abilities while protecting not just patients, but also themselves.